olduğumuz yerde Korsanlar Mağarası. Yaklaşık 200-250 metre uzunluğunda tünel var. Eskiden korsanlar çaldıkları ganimetleri buradan kaleye götürüp yiyecek içecek olarak değiştirip tekrar buraya iniyorlarmış. Wow. Facendo passaggio per Rava e Pisciri Pirato. E Pisciri Pirato di 20 metri üstüne. Kim atlıyor? Evet sevgili misafirlerimiz, şu anda gemimizin sağ tarafında görmüş olduğunuz yerde Aşıklar Mağarası'nın girişi. Yaklaşık 50-60 metre uzunluğunda tünel var. Dağın bu tarafından girilip öbür tarafından çıkılıyor. Şimdi bir tane personel arkadaşımız tünelden geçip dağın öbür tarafından 20 metreden atlama şovu yapacak. Sizler için. Lütfen denize atlamayalım. Atlamak, yüzmek yasaktır. Facem da paspatri prava et pischeril ve buhot 60 meters tünel atom priget 20 meters paspatri prava priget show. Et zavut Spider-Man. Şöyle kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? Oo, bu kadar mı? Adam 20 metreden atlayacak sizin için. Kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? 3, 2, 1, yallah! Öbür tarafta görüşmek üzere. Pakatas vidanya, adios, amigos, Doritos, Panchos, Ruffles, Pringles. Botunuzdan alabilirsiniz.
Ön tarafında görmüş olduğunuz yer fosforlu mağarası. Normalde burası doğal bir akvaryum. Gündüzleri burada balıkları gösteriyoruz. Yalnız bugün biraz geç olduğu için balıklar uyuyor. Çıktı mı? Tajam lepas padri perrawa period etet pisheri fosfornaya etet pisheri fosfornaya.